Миграция да йӧзлӧн кувсьӧм буретш та понда Комиын лоис 10,5 сюрс олысь вылӧ этшаджык. Мунӧны лунвыв регионъясӧ, рытыв-войвылӧ да Москваӧ. И тыдалӧ, абу нажӧтка рӧдий. Ӧд и Комиын сійӧ бур. Колян во шӧркодь удждӧныс вӧлі 50 сюрс шайтысь неуна унджык. Тайӧ абу этша, та понда и уджтӧмалысьлӧн лыдыс чиніс. Но йӧз важӧн моз оз кӧсйыны кутчысьны видз-му уджӧ. Потому что молодёжь не хочет. Том йӧз оз кӧсйыны. Грездъясын котчӧны сӧмын олӧмаяс. Найӧ видзӧны мӧс куканьӧс. Но, дерт, лысьтӧмторйыс налӧн тӧдчымӧн ичӧтджык. Выныс абу нин тыр-бура скӧт бӧрсянь видзӧдны. А со видз-му быдмӧгъяс нимкодьӧдӧны. Колян во картупельсӧ чукӧртісны воддза воысь тӧдчымӧн унджык. Ставнас градвыв пуктас быдтӧмыс содіс 19 прӧчент вылӧ. Сӧвмӧ и промышленность. Комиын унджык кутіс перйыны изшом да мусир. Мӧдарӧ чинісны лэбач яй быдтӧм, юмовтӧр, калбасъяс, сыр, рысь да нянь вӧчӧм, йӧв переработайтӧм. Но шуны, мый тайӧ омӧльтор, век жӧ оз позь. Хлеб — это всё-таки это такое производство. Няньтӧ ӧд некымын лун вылӧ оз пӧжавны. Пӧжалӧны сымында, мыйта колӧ. Ми ӧд кор лавкаӧ мунам, корам талунъя нянь, а ог тӧрытъясӧ. Тайӧ лыдпасъяс петкӧдлӧны, мый ньӧбны кутім неуна этшаджык. Колян во республикаын донъяс вежласисны ӧтарӧ-мӧдарӧ. Донсялісны кольк, сакар да ломтас. Донтӧммисны картупель, компьютеръяс да йитӧд сетысь аппаратура. Неуна унджык ковмис мынтыны ветеринарнӧй да медицина овмӧсъясӧ шыӧдчигӧн, автобусӧн ветлӧмысь, суйӧр сайын шойччӧмысь. А со страховкаыс донтӧммис 6 прӧчент вылӧ. Мария Матвеева, Анна Зубарева, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал, Сыктывкар.